Rul, kau jingok mobil itu? Nah, iya. Mobil itulah terparkir di sini 3 hari. 3 hari? Idak nyetor-nyetor. Wah. Kito bereti, Rul. Nyari koreng nih. Coret-coret, Rul, buat kato lop. Lop. Nah. Ngapo ya kamu? Apo? Apo, Kak, serah kami? Nah. Ngapo kamu coret-coret mobil wong nih? Ini mobil kakak? Bukan. Nah, sudah. Serah kami, Kak. Iya. Lop. Gawe anak muda. Kamu dak tahu dengan aku? Idak. Dak tahu? Dak. Dak. Hergon. Huh. Dak mungkin, dak mungkin. Hergon, namonyo Heri Gondrong. Nah. Ini cepak. Bukan, bukan, bukan. Lanjut, Rul. Oh. Ah, kau. Bayar, Rul. Bayar. Ngapo ini, weh? Ngapo mobil? Yang punya mobil, Pak? Iya. Ini nah, mobil kamu nih, coret-coret budak. Mano wongnyo, Kak? Hah? Mano budak tadi? Aku tak mau tahu, Kak. Pokoknyo genti. Nah, bukan aku. Ai dak, pokoknyo genti, Kak. Ya sudah, kalau macam itu kita ke Honda Maju Motor Tanjung Api-Api. Biar mobil kau mulus lagi. Karena di situ tenaga kerjonyo terlatih dan berkeahlian di bidangnyo. Serta fasilitasnyo lengkap dan canggih. Peh. Bukan pecah sikil aku nih, ketempuan tahlil. Sudah lom, Bang? Oh, kau ini. Ternyato Hergon nian. Cuma lah potong rambut. Jadi Hergan. Iyo, Heri ganteng. Iya.